Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV, seeni follonka kaŋ ga cimi laabaarey fizo ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Danga mate kaŋ day araŋ go ga di a iri wane écrano boŋ. Sooje hinzo wo kaŋ araŋ go ga di iri wane écrano boŋ, manti kala noodin Burkina Faso. Burkina Faso wane sooje yaŋ no. Laabaaro go fahamandi day kaŋ lokaco kaŋ Sandago Daniba go no, borey wo i na laabo nooro zay. Maana i na laabo nooro zay lokaco kaŋ i na Sandago Daniba, i na coup d'État. Sandago Daniba zuru koy noodin Burkina, a fun noodin Burkina ka koy noodin Togo laabo ra. Borey wo kaŋ araŋ go ga di, i koy noodin Sandago Daniba banda. Laabaaro go fahamandi kaŋ borey wo, i na laabo nooro zay, laabiizey nooro i na zay, i zay hanno hanno, maana i salaŋ ka waafaku yaŋ furo Burkina président kaŋ ga ci Ibrahim Traoré, nga nda noodin Togo président kaŋ ga ci Faure Gnassingbé. Maana Faure Gnassingbé, i salaŋ ka waafaku borey wo, Faure Gnassingbé, a n'i di ka no, maana a n'i di ka no Ibrahim Traoré se. Borey wo, i ga ciiti i se. Laabaaro go fahamandi kaŋ borey wo, i ra afo-fo kulu gonda jiiri 4 kasu. Yaadin no i ga ciiti i se nangu kaŋ i na laabo nooro daŋ i ga ka taray. I ne parce que da ngey koy ka lasaabu borey wo, lokaco kaŋ i ga ba ka, maana lokaco kaŋ Ibrahim Traoré ga ba ka Sandago Daniba, lokaco kaŋ a ga ba ka coup d'État. Lokaco kaŋ a ga ba ka coup d'État, borey wo, laabaaro go fahamandi kaŋ borey wo i na boro yaŋ wi. To, borey din ma ga i ga ciiti borey wo se. To, wo kaŋ maana Assimi Goïta ba, boro Alassane Dramane Ouattara ma te nga se no. Assimi Goïta fahamandi Alassane Dramane Ouattara se kaŋ nga wane laabiizey kaŋ na Mali nooro zay ka zuru koy Côte d'Ivoire laabo ra, i ma di ka no ngey se. Wo-din no Alassane Dramane Ouattara wangu.